1. Bonjour, nous sommes les 5e latinistes du collège Jules Grévy de Mons-Modène. C'est vous que j'implore, peuple du silence, dieux infernaux, chaos aveugle, demeure obscure de dieux de l'ombre, âme enchaînée aux rives du Tartare, dans la grotte de la mort décharnée, renoncez au supplice et venez, venez vite à des noces comme vous n'en avez jamais vu, que s'arrête la rudiction. Que cesse sa torture et qu'il mette pied à terre, laissez boire Tantale, laissez-le boire tout son saoul à la source Pyrène. Seul Créon, le beau-père de mon époux, doit souffrir enfer et damnation. Que Sisyphe, une fois pour toutes, laisse tomber sa pierre, et qu'elle roule jusqu'en bas au milieu des rochers. Vous, les Danaïdes, avec vos tonneaux sans fond, vous vous agitez vainement en un travail absurde. Venez, ce jour a besoin de votre concours. Maintenant, toi que j'ai rituellement convoqué, astre de la nuit, viens avec ta face de mauvais jour, ton masque cornu et menaçant. Pour toi, selon la coutume de mon peuple, j'ai dénoué mes cheveux, j'ai dénudé mes pieds, et au cœur de la forêt, j'ai accompli le parcours rituel. J'ai fait pleuvoir dans le ciel sans nuages, j'ai vidé la mer et refoulé ses eaux au fond des abysses. J'ai arrêté le flux des marées et l'océan a reculé. Écrasé sous le poids des flots, un semblable désordre a bouleversé le ciel. Les étoiles ont rencontré le soleil, les ours ont touché à la mer interdite. J'ai faussé la marche du temps, la terre s'est couverte de fleurs dans l'ardeur de l'été. Par la force de mon chant, Cérès a vu son blé mûr en plein hiver. Par la force de ma volonté, les eaux tumultueuses de la Volga ont reflué vers leur source. Le Danube s'est calmé et son cours s'est étalé sagement. Dans les bras d'un delta, les flots ont résonné. Dans le silence des vents, la mer sans raison s'est gonflée. La voûte d'une forêt vénérable a perdu son nom. Par le seul pouvoir de ma voix, j'y ai ramené le jour. Phébus s'est arrêté au milieu du ciel, les hydras de vaciller. Par le pouvoir de mon chant, il est temps, Phébé, il est temps, viens m'assister. Ce sacrifice est pour toi. Pour toi, ces guirlandes de serpents tressées 9 par 9 de mes mains sanglantes. Pour toi, ces vipères arrachées au corps de Typhée le rebelle qui ébranla le pouvoir de Jupiter. Voici le sang du passeur, le sang du traître Nessus, le cadeau de sa mort. Voici des cendres du bûcher de l'Euta, tout imprégnées du poison urculéen. Voici des plumes trouvées dans la grotte des Harpies, quand Zéthès les chassa de leur retraite inaccessible. Ajoute enfin les plumes d'un oiseau de Stymphale, atteintes d'une flèche trempée dans le poison de l'herbe. Autels, vous avez grondé, les trépieds ont bougé, je reconnais les signes de la déesse acquiesce à ma prière. Le char des quatre, je le vois, le char rapide de la déesse des triples carrefours, ce n'est pas le disque lumineux qui parcourt le ciel les nuits de pleine lune. C'est la face blême et sinistre qui descend à l'appel menaçant des sorcières thessaliennes. Viens. Astre blafard, répand un jour funèbre, terrorise les peuples comme jamais. Les gongs retentissent en vain, le bronze précieux ne pourra rien pour toi. Les Corinthiens ne te libéreront pas. Pour toi, le sacrifice rituel. Pour toi, le sang versé sur l'autel de terre. Pour toi, le feu volé sur un bûcher funèbre, allumé dans la nuit. Pour toi, j'ai secoué la tête. Et pour toi, la nuque renversée, j'ai dit les paroles. Pour toi, selon l'usage funéraire, j'ai défait mes cheveux. Je les ai liés d'une bandelette pendante. Pour toi, j'agite une branche trempée dans l'eau noire du Styx. J'ai les seins nus comme Ménade. Pour toi, je vais m'entailler le bras avec un couteau sacrificiel. Que mon sang coule sur l'autel. Ma main apprend à manier le poignard. Apprends à verser le sang de ta race, le coup à porter, j'ai offert le liquide sacré, Artémis. Si trop souvent je m'importune de mes prières, pardonne-moi, je t'en prie. Fille de Persée, bien souvent j'ai invoqué ton art, trop souvent pour la même cause, toujours pour Jason. Aujourd'hui, voici le manteau de Créuse, empoisonne-le. Dès qu'il s'en sera revêtu, qu'une flamme rampante pénètre au fond de ses mollets et les brûle. Enferme une ardeur obscure dans l'éclat fauve de l'or, un feu invisible qui couvre. Je veux y cacher le cadeau de Prométhée, le feu volé au ciel et qu'il paya de son ventre bourgeonnant. Il m'a appris l'art d'enfuir les braises sans les éteindre. Je veux y cacher le cadeau de Vulcain, le feu qui rampe sous la croûte de soufre. Je veux y cacher des étincelles, prises au brasier éternel de mon oncle Phaéton, les dons que la chimère m'a crachés du fond de son ventre. J'ai les flammes volées à la gueule brûlante du taureau. Pour en conserver secrètement la puissance maléfique, je les ai mêlées à du fiel de méduse.
Il faut qu'ils échappent à la vue, qu'indécelables au toucher, leur chaleur pénètre dans ses veines et atteigne son cœur. Il faut que ses membres se liquéfient, que ses os fument. Il faut que sa chevelure s'embrase et que la fiancée éclipse de sa flamme les torches nuptiales. La prière est exaucée. Hécate a aboyé 3 fois. Hécate n'a pas reculé. 3 fois du feu sacré, une flamme a jailli en signe de mort. Tout est accompli, toutes les forces sont conjuguées. Fais venir mes enfants, je veux leur confier les précieux cadeaux et qu'ils les portent à la fiancée. Allez mes fils, la fortune abandonne votre mère. Allez trouver l'autre, allez l'attendrir avec des cadeaux, la submerger de prières. C'est elle la maîtresse, c'est elle la marâtre. Partez et revenez vite à la maison, que je puisse une dernière fois connaître le bonheur de vous serrer dans mes bras. Le cœur déplore la démesure de Médée. Où va-t-elle la Ménade couverte de sang? Où court-elle tête baissée, l'amoureuse sauvage? Quel crime prépare-t-elle? Furieuse et déchaînée, son visage grimace de colère. Elle a le regard fixe, elle secoue la tête comme une bête, la relève avec arrogance pour provoquer le roi, qui croirait qu'il vient de la chasser. Ses joues brûlent d'un éclat rutilant, le blanc chasse le rouge, elle devient livide. Passe toutes les couleurs, prend toutes les apparences sans jamais en conserver aucune, elle tourne comme une tigresse du Gange qui a perdu ses petits. Et que sa course folle entraîne à travers la jungle, Médée ne sait compter ni ses colères ni ses amours. Et aujourd'hui, son amour et sa colère ont un même objet. Que va-t-il arriver? La terrible arménienne quittera-t-elle la campagne grecque? Délivrera-t-elle de la peur les princes et le royaume? Phoebus fouette ton attelage, lance-le à bride abattue, que la tendre nuit enferme la lumière, que sombre avec des vespères qui amènent le soir, un jour redoutable. Le messager annonce au cœur l'incendie du palais et la mort du roi Créon et de la princesse. C'est la catastrophe. Il n'y a plus de royaume, il n'y a plus d'État. Le père et la fille gisent confondus sous les décombres de l'incendie. Le cœur, comment se sont-ils laissés surprendre? Comme tous les rois, ils ont accepté des cadeaux. Le piège était dedans? Comment est-ce possible? Moi-même, je n'y comprends rien. Tout est fini, et pourtant, je n'y reste pas à y croire. Comment est arrivé le drame? Un feu furieux a embrasé en même temps toute la maison du roi. Comme au même signal, déjà le palais est entièrement détruit et on craint pour la ville. Le cœur. Il faut éteindre les flammes avec de l'eau. C'est là le plus extraordinaire de ce drame. L'eau nourrit le feu, et plus on combat le brasier, plus il brûle avec force. Il retourne nos armes contre nous.